arkadaşlar. Ben Metin. Ben Ecin. Bugün sizlerle beraber yine bir video çekiyoruz. Bu seferki videomuz Brawl Stars değil, Minecraft videosu. Bu sefer de size yani güzel tüyolar vereceğiz. Gerçekten Minecraft işinize yarayacak dekorasyon bakımından güzel tüyolar vereceğiz. İlk önce şu gördüğünüz yani tuğla basamağı Arkadaşlar alıyoruz. Bu arada ben Şu kamerayı şekilde çekiyorum bu sefer. Ters, evet, Ejin'de kameramanımız oldu. Kameramanımız yalnız. Evet, kesinlikle. Karşımdaki Her abi. neyse. Daha sonra bunu koyduktan sonra bir blok şuraya koymadan bir blok boşluk bırakıp karşıya koyuyoruz. Böyle bir görüntü oldu. Sonra bu sefer bundan koyuyoruz. Bu basamak diye geçiyor. Yani bu diğerinden çok farklı. Sonra şöyle şeyler yapıyoruz. Bunun şömine olduğunu herkes anlamıştır. Daha sonra üstündeki iki bloğu kırıp yerini tekrar dolduruyoruz bu şekilde. Normal blokları doldurabilirsiniz. Boru gibi arkadaşlar. Aynen bunun bacası gibi. Daha sonra arka tarafa geçiyoruz. Şömineyi yaptığımız 3 bloğu kırıp onların alt kısımlarını kırıyoruz. Yerine bunlardan koyuyoruz. Nether taşı bunlar. Nether taşı. Yanıp daha sonra ateşi yaktığımız zaman arkadaşlar bence güzel gözüküyor. süper bir şöminemiz oldu. Bir de arkadaşlar tatlı olmayacak. Tatlı olursa göstereyim hemen. Hepsi yanar gider böyle. Yakarsanız hepsi yanar gider. Hepsine sıçrar ateş. Daha göstereyim. Sadece bu blokta yanıyor ya mesela. Sadece bu blokta yanmaya devam etmez. Diğerlerine de sıçrayabilir. Onun için böyle yakmayınız arkadaşlar. Şimdi geçtik Ejin'in tiyosuna. Arkadaşlar benim tiyom da burada olacak. Tiyomun adı masa ve sandalye takımı arkadaşlar. Şuraya şimdi bir tane basamak koyuyoruz arkadaşlar. Ben kahverengi koydum. Sonra bir tane aynı renkli yani kahverengi bir kapı koyuyoruz arkasına da. Bu şekilde bir sandalye görünümü alıyor. Şimdi ben bunun bir de farklı renklisini yapmak istiyorum. Sizlere göstermek amacıyla. Buradan bir şu renk bir basamak alıyorum. Bir de şuradan şu renk bir kapı alıyorum. Buraya arada bir boşluk bırakarak şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle üstüne çıkıp şuraya bunu koyacağım. Böyle güzel sandalyelerimiz elde oluyor. Ortaya da şöyle yapacağız. Bir dakika arkadaşlar. Bunları önce bir kırayım. Yoksa olmayacak. Şimdi ise ihtiyaçlarımız şunlar arkadaşlar. Çit. Şöyle bir adet çit. Bir de arkadaşlar halı. Ben halı diyebiliyorum. Açık mavi halı. Aynen arkadaşlar. Halı. Bunları böyle koyuyoruz. Bunu zaten çoğunuz biliyorsunuz büyük ihtimal. Bu şekil. Böyle masa yapıyoruz. Masa yapabiliriz. Böyle güzel oldu bence. Sıra bana geçti. Buraya da bir dakika. Buraya da mesela bir tane sandalye. Bir dakika. Böyle bir sandalyemiz. Bence güzel oldu. Evet, sıra abimde. Sıra benim tiyoma geldi. Gördüğünüz gibi burada hiçbir şey yok. Ama neden yok? Şu gördüğünüz çit var ya, şu çit. Evet, bundan çok şey yapılıyor. Atıyorum evinizin yani bazı köşelerine dekorasyon amacıyla çim koyacaksınız. Veya yani bir şey koyacaksınız süs amacıyla. Abimin yanına uçayım da. Buraya Sonra kötü çekti demez. daha sonra buraya böyle bir tane çit koyduk. Daha sonra makasla toplayabildiğimiz yaprağı üstüne şöyle koyduk. Bu neye benzedi? Çok kibar, Ağaç. tatlı bir ağaca. Bence güzel. Bu kadarla bitmedi. Hani bizim böyle bildiğimiz kazanlar vardır ya, büyü yaparız. Evet. Onlardan hemen bir tane alayım. Koyayım. Bunun üstüne şu şekilde yapacağım. Bir bakayım. Bunun üstüne tıklarsanız koymaz. Yanlardan dolaştırıp koyacaksınız. Böyle de bir çiçek görüntüsü verebilirsiniz. Veya ikisini de istiyorsanız eğer şöyle bir şey yapın. Evet. Şunu kır, şunu kır, bunu da kır. Şöyle bir şey de olabilir. Bu da bence güzel hoş, bence. tatlı. Tatlı bir sanki. Böyle deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sıra bende.
jacuzzi burada yazdığı gibi jacuzzi yapmaya çalışacağım. Önce hemen şuradan kısaca bir malzemelerimi alacağım. Burada normalde ben malzemelerimi dizmiştim fakat sanırım kaybolmuş. Neyse. Şimdi bir de suya ihtiyacımız var. Tabii ki de jacuzzi'de su olması gerekiyor. Bildiğiniz gibi. Öncelikle şuradan bir suyu bulalım. Su nerede? Heh, burada. Su. Odun. Normal siz rengini seçin. Şimdi ben böyle yapacağım. Sonra da farklı bir şekilde göstereceğim. Bir dakika. Havaya uçmam lazım. Bunları dik bir şekilde diziyorum. Ben geniş bir jacuzzi yapacağım arkadaşlar. Siz nasıl yaparsınız bilmiyorum. Buradan şöyle bir kaplayayım. Sonra da şuraya bir tane daha koyayım. Arkadaşlar bunları koyduktan sonra şu arasına da bir delik açıyoruz bu şekil. Bu şekil şöyle. Bunları da içine koydum. Arkadaşlar burası koltuk niyetini kullanacağım ben. Yani bu köşeyi koltuk niyetine kullanacağım. Şuradan bunu alalım. Ve bakın buralar koltuk niyetinde. Burası da böyle delik gibi bir şey olsun istedim. Buradan çıkacağız. Bir köşelerine su koyacağız. Ortasına da koydum şöyle. Her yerine su koydum. Böyle bir jacuzzi görüntümünü aldı arkadaşlar. En azından biraz da olsa andırıyor bence. Bence güzel oldu. Yani sizin gerçekten memnun. Bir de şöyle bir şey yapacağız. Arkadaşlar sıra bana geçtiği için size harika, müthiş bir tüyo vereceğim. Tamam. Geçelim. Şimdi sıra abimde arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Biraz masraflı olabilir ama güzel bir tasarım. Atıyorum siz yine daha önce kimsenin koymadığı güzel bir blok koymak istiyorsunuz. Ama bütün bloklar çok klasik. Herkesin bildiği dandik, dundik. İşte ne bileyim, işte plastikli, mavidi falan filan. Plastik yok da oynayın. Yani örnek veriyorum. Yok. Sizde şöyle bir fayans yapabilirsiniz. Fayans özellikle çok benziyor. Bayağı demir gidecektir ama yapacağınız yerin çevresine böyle kazanları koyuyoruz. Gördüğünüz gibi hepsini dizdik. Bu şimdi neye benzedi diyeceksiniz? Hopper'a benzedi diyeceksiniz. Yani neydi onun ismi? Koni'ye benzedi diyeceksiniz. Ama bunlar Koni değil. Su kovasını bulabilirsem güzelliğini göstereceğim. Bunun için suyla doldurduğumuz zaman. Bence güzel. Bakın arkadaşlar içine de düşünüyoruz. Yani kazançlı olduğu için. Düşmesi zor. Yani düşünüyor da. Evet düşülüyor evet. Ama düşmesi zor yani. Üstünde yürürken veya koşarken düşülmüyor. Çok güzel bir fayans taktiği da. Çok güzel mavi ama bunları duvarlara yapamıyoruz yani. Öyle de bir şey. Duvarları da ne yaparız? Yakarız böyle. Abi aman yangın çıkarma valla. Ya hayır. Kışkırtma. Allah Allah. Arkadaşlar ya. Ya emeklerimi yakıyor ya. Her neyse. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Yangın çıktı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar değildi. Edin'le yukarı bir çıkar mısın? hayır. Düşündüğümü yapıyorum. Gel yanıma gel. Neredesin şu an? Hayır. Gel hemen. Ben de akacağım lan. Ormana saygı duyuyorum. Yukarı çık Edin, yukarı çık. Neredesin? Ne yazdığına bak. Bir dakika. Abone